Señor, hace mucho tiempo que intento cambiar y de mi pasado escapar de todos los errores que ya cometí. Yo sé, en el fondo ni merezco tu perdón, pero sé que consideras mi intención y que fue por dolor que yo llegué aquí. Yo quiero ser todo lo que tú quieres que sea, estar en el lugar que tú deseas y que tu voluntad prevalezca en mí. Yo quiero ver tu bendición completa en mi vida. Yo sé que no existe otra salida. Me entrego a ti completamente en tu altar. Cambia mi ser. Kompañá nos awor den e kaminata di e fe pa e kambio di bo historia na e vado di Yabok. Kon ta bai shonnan, bon dia, Dios bendishoná boso tur den nòmber di nos Kristu Hesus. Un mainta mas nos ta akinan pa nos por sigui sigui bai, sigui dilanti den nos kaminata di fe. Na e lugá ei ku bo ta mira einan ta e lugá santu. Dios a pone su pianan den e lugá ei i den un lucha ku un hòmber Jacob a pasa henter anochi te mardugá, te e ora ku e solo e dia ta habri, pasobra e tabata ke un kambio, pasobra e tabata ke un diferensia den su bida. I hopi hende tambe, manera Jacob, awendia ta den un lucha, pero no un lucha ku Dios, pero un lucha pa wak su famia kambia, pa wak su yunan kambia, pa wak su bida finansero kambia. Pero den e lucha ei hopi hende ta perdiendo, hopi hende ta perde. P'esei Dios ta yama su pueblo pa lucha kuné den e lugá ei, e bado di Jabòk. I tin un pueblo, no solamente aki na Boneiru, tin un pueblo rònt mundu na Iglesia Unibersal ku tin e mesun fe di Jakòb, di lucha, di perseverá, di no aseptá mas tene e mesun bida, un bida di doló, un bida di sufrimentu, i ku ta luchá awor aki huntu ku nos pa un kambio di identidat, un kambio di storia. Pero despues ku Jakòb el a lucha ku Dios na e lugá ei, na e bado di Jabòk, Dios a kambia su nòmber. Dios a papia kuné ku nunka mas su nòmber lo ta Jakòb, sino Israel. I despues di Israel, Jakòb el a bira un hòmber di kurashi, un hòmber onesto, un hòmber di bèrdat. Dios a transformá e kurason di Jakòb i a transformá Jakòb su karáter. I en kapítulo 33 di Génesis, nos ta mira un Jakòb diferente. I un Jakòb awor ku tin plaser di subi riba e altar, di pone su bida riba e altar. Wak ku pastor Kiko ta para skirbi Génesis 33, versíkulo 18, 19, 20. Awor Jakòb a yega sano i salvo na e stat di Siken, ku ta keda na tera di Kanaan, ora ku el a bin for di Padan Aram, i a lanta kampamentu dilanti di e stat. Anto el a kumpra e pida tereno kaminda el a lanta su tènt, serka e yunan di Amor, tata di Siken, pa 100 pida plata. I ayanan el a lanta un altar i a yam'é El Elohe Israel. Ora Jacob, despues di su lucha ku Dios, despues di kontra su ruman hòmber, el a yega na e stat di Siken. I Jacob, ya un hòmber totalmente diferente, ku un nòmber nobo, ku un identidat nobo, e promé kos ku Jacob el a hasi, na e lugá ku el a stòp, na lugá ku el a pone su tènt, el a bai buska un tereno. I un pida di tereno Jacob el a kumpra ku preis. Beibel ta bisa 100 pida plata. Pasobra Jacob awor, komo Israel, e tin e plaser di sakrifiká na Dios. I e no tabata por presentá na Dios un sakrifisio ku no ta kost'é nada. El a kumpra ku preis di 100 pida plata, el a kumpra e tereno i e promé biaha ku Jacob el a lanta un altar na Dios. Asina mes. P'esei nos ta papia tur dia ku un persona ku ta kere, un persona ku tin fe, ora el a mira e altar, el a sinti e yamamentu di Dios. Pasobra e altar ta e punto di enkuentro, e punto di kambio di e bida di un persona. I na e lugá ei, Jacob a sakrifiká na Dios, i el a yama na promé biaha El Elohe Israel. ku ta nifiká el altar di e Dios di Israel. E Dios di Israel. P'esei, na e bado di Jabòk, nos ta kere ku Dios ta bai transformá e bidanan, e karakternan, e identidat di su pueblo. Pero djadumingu awor, dia esun di yuli, e altar aki lo bira e punto di enkuentro di e pueblo i e Dios di Israel. Komo e testimonio aki ku nos ta bai wak awor, e persona aki di e testimonio el a hasi di e altar e punto di e enkuentro ku Dios, pero e punto di e transformashon di su bida, e kambio di identidat. Señora Norma, ¿cómo era su vida antes de conocer el altar de Dios? Pues antes era pleitos, miseria, enfermedades, pues una desgracia totalmente en mi vida completa. ¿Qué enfermedades había? Ah, yo tenía depresión, yo pasaba llorando, triste. Interiormente, pues yo pasaba siempre con una soledad dentro de mí. ¿Y qué pasó cuando se juntaron? Ah, pues sí, yo pensé, oh, ahora sí voy a ser feliz. Yo decía, ahora sí voy a tener esa alegría. Yo decía, pues como otros matrimonios yo miraba, decía, ah, ahora cuando yo case con él, yo voy a ser feliz. Y pues no fue así. Ah, siguió dentro de mí esa tristeza, ese lloro, esa depresión dentro de mí. Francisco, usted veía a su esposa así depresiva, aunque usted le quería dar las cosas, hablar, platicar. ¿Usted veía que ella estaba extraña con usted? Sí, claro, pues uno, yo sí la miraba ella que lloraba y pues, bueno, ¿qué está pasando? Y, pues no, no había comunicación tampoco, no, pues nomás era de que triste, lloraba y no sabía por qué. ¿Llegó un momento que se hizo común eso en su vida? Ah, pues sí, pues aparentemente pues yo decía, estoy bien, es algo normal. Ah, yo vivía así y era algo normal. Ah, tuve mi primer hijo y yo dije, ah, la alegría pues viene en el hijo. Cuando nos casamos, yo dije, ah, ya voy a ser feliz. Pues siguió la tristeza dentro de mí. ¿Había problemas en el matrimonio? ¿A qué punto y por qué? Había muchos problemas, había celos, había maltratos, había drogas, había gritos, no había esa confianza entre yo y él, no había comunicación, entonces teníamos muchos problemas. ¿Usted era adicto, Francisco? Sí, yo tenía vicio de las drogas. ¿Durante cuánto tiempo? Ah, yo empecé esas drogas a los 15 años y duré 10 años con... 10 años. Sí, después de 5 años, es más, ya después de casado, pues es cuando más duro me metí al vicio. Entonces, pues yo imagino que a los 20 años, 22 años, ya cuando ya yo dije, no estoy, tengo vicio, pues no, no puedo yo solo dejar este vicio. Todo lo que usted trabajaba no rendía el dinero, iba todo para el vicio. Sí, pues era mucho gasto, era mucho gasto para el vicio y se llegó al punto que ya no se podía esconder porque era mínimo 500 dólares por semana. Económicamente, ¿cómo estaban? Estábamos mal, muy mal, porque teníamos una casa y la perdimos por causa del vicio que no pudimos pagar. ¿Cuál fue el momento así que usted se dio cuenta que estaba en el fondo del pozo y dijo, bueno, no hay más solución, no hay más salida? En el momento de que pues yo estaba mal y pues ya mi esposo también, entonces yo dije, no, pues tengo que buscar. Ah, me invitaban a mí y pues yo decía que no, que yo estaba bien, todavía sí. En el fondo del pozo todavía yo decía que estaba bien y no quería, pero en el momento que yo, pues yo ya, yo quería agarrar a mis niños e irme lejos, yo quería huir del problema, yo me quería ir y en ese momento pues llegué a este lugar. Cuando usted llegó, empezó a hacer sus cadenas, su vida comenzó a cambiar. Pero ¿qué pasó en el altar? ¿Usted fue al altar para resolver los problemas o usted quería lo mucho de Dios, usted quería todo de Dios? Pues yo quería lo todo de Dios, yo quería lo todo y la, pues la- el primer sacrificio que yo hice fue por mí, porque pues yo estaba mal y yo recuerdo esa vez, yo tenía como 3 semanas que yo había llegado y empezó el propósito, ajá, la hoguera santa. Después de esa hoguera santa primera, mi interior fue cambiado, mi interior fue diferente, yo empecé a mirar los cambios en mí, yo empecé a tener esa alegría, esa fuerza, que, esa fe que Dios estaba conmigo y una de las cosas que fue es que recibí el Espíritu Santo. Del sacrificio primero yo tengo certeza que Dios vino a mi vida y todo mi interior fue transformado, cambiado. Vinieron más campañas de Israel. ¿Qué fue usted conquistando a medida que usted fue sacrificando? Sí, vinieron bastantes y cada una yo siempre daba mi todo de mí. Fui, pues, con primero mi salvación, que es lo más importante, después mi matrimonio transformado. Él salió del vicio también en una campaña. Fue mi sacrificio y Dios hizo que él reaccionara, que él abriera los ojos que él necesitaba buscar de Dios. Y fue Dios quien obró a través del sacrificio. Pues ahora en la vida financiera tengo mi casa, pues no solo tengo una, tenemos otra que pues rentamos también. So, Dios me ha dado casas, Dios nos ha dado carros, Dios nos ha dado una compañía también. Entonces, ¿No tenía antes esa compañía? No, y es a través del sacrificio. Dios ha dado. Hoy no trabaja más de empleado y tiene su propio dueño. ¿Tiene compañía de qué, Francisco? Ah, tenemos compañía de aire acondicionado. Y, pues, como le digo, a mí también me ayudó por la visión, pues, porque yo el trabajo lo sé hacer, pero no tenía esa visión de querer prosperar y tener nuestro propio negocio. Hoy, ¿cómo está su compañía en momentos de crisis, de pandemias, que muchas compañías han cerrado? ¿Cómo está la de usted? No, pues nosotros no supimos nada de pandemia, nosotros hemos prosperado, gracias a Dios, para adelante y creciendo. ¿Cómo está el matrimonio? Está bendecido, está. Ya no hay más pelea. No hay. Solo amor ahora. Hay disgustos, pastor. Un matrimonio siempre hay, pero hay. Siempre lo vence. Siempre, pero hay entendimiento, hay comprensión, hay paciencia. Hay ¿Cómo amor. está la familia? Pues está bendecida también ellos. ¿Usted recibió el Espíritu Santo? Sí, pastor. ¿Usted recibió la presencia de Dios? Sí. Ta momento di orashon, ban papia ku Dios. Señor, mi Dios i Tata, den nòmber di nos Kristu Hesus, mi ke yama bo danki. Pasobra abo ta e Dios ku ta kontestá e klamor di esun ku ta buska bo, Hesus. O Dios di Abraham, di Isaac i di Israel, habri e shelu awe mainta, Señor, pa skucha nos, mi Señor Hesus. E Dios ku a transformá Jacob, no ta morto, a kambia e bida di hopi hende, a transformá mi Tata, esnan ku ta bin, Señor, na bo pia, buskando un transformashon, un kambio. Oh, mi Dios i Tata, nos ta kaminando, Señor, nos ta kanando pa nos por yega, mi Tata, na e vado di Jabok, e mesun lugá kaminda, Señor, a baha for di shelu, pa transformá e bida i historia di un hòmber, mi Tata, transformá, mi Tata, tambe nos historia, historia di pueblo, mi Señor, ku ta perseverá den orashon, ku a subi riba e altar, ku e desishon, Señor, di wak un kambio di bida, wak un kambio di identidat. Esun, mi Señor, ku ta kansá di biba un bida asina, famia destruí, salú destruí, matrimonio destruí, yunan pèrdí den visio, hende ku ta karga riba su kurpa, un kanser, tumor, un salú mi Tata maldishoná, pero nos ta buska un Dios berdadero, nos ta buska un Dios ku ta kambia, Señor, no un Dios ku ta mehorá. Bo no Bo ta un Dios ku ta hasi mehorá bida di hende. Bo ta transformá di paden i di pafó, Señor. Anto duna nos forsa pa nos por sigui den nos lucha, pasobra e fe ku Señor a duna nos ta hasi nos nos hasi nos nos ta bai dilanti, Jesus, i riba e altar, mi Tata, nos ke wak un kambio, nos ta buska un transformashon kompleto, no solamente, mi Tata, e bida di famia, ta vida finansero, pero prinsipalmente salbashon. Salba nos, mi Señor. Fortalesé esun ku ta uní den orashon, esun ku ta den e sakrifisio kaba. Duna forsa, mi Tata. Mustra nan ku Señor ta ku nan tambe, Señor. I esun ku no tin forsa, mi Señor, bishita nan, Señor. Fortalesé nan, touch nan kurason, Señor, pa nan, mi Tata, mi Señor, buska Bo, enkurashá nan ku Bo Spiritu awor mes. Hasi Bo poder yega den e kasa ei, Señor. Hasi Bo poder yega, mi Tata, kaminda tin un pueblo ku ta yora, kaminda tin un pueblo ku ta malu, kaminda tin un pueblo ku ta sufri ku nan kasa, ku nan famia. Enkurashá nan tambe, Señor, pa nan awor mes tuma e desishon di buska Bo. E Dios ku a kontestá Jakòb, e Dios ku a kontestá e sklamashon di Jakòb, e Dios ku a transformá hopi hende ku ta duna testimonio kada mainta aki, Señor. Mi Tata, mishi ku e persona ei, touch nan bida, Señor, pa nan tambe, Señor, haña Bo i logra un kambio di historia. Mi ta entregá den bo man nos orashon djawe mainta. Mi ke yama bo danki pasobra te akinan e Señor ta ku nos. Señor ta fortalesé nos. Bendishoná kada persona ku ta den e sakrifisio di e kampaña di Israel. Fortalesé nan, enkurashá nan pa nan por bai dilanti i riba e altar. Nos ta bai, mi Tata, reflehá pa medio di un sakrifisio e deseo di kambio di identidat. Den e nomber di Tata, Yu i Spiritu Santu, danki Hesus. Danki, mi Tata, pa tur kosa ku Señor ta hasiendo i loke Señor ta bai hasi. Den nomber di Kristu Hesus, amén. Danki Hesus. Amén. Risibí e forsa di Dios. Awe mainta Dios a skucha nos i a duna nos forsa pa nos sigui den nos lucha. Pasobra djadumingu awor e lugá aki, e altar, ta bai bira e punto di enkuentro di nos ku e Dios di Israel. Amén. Sea fuerte. I si bo ta bisa, Pastor, Mi no ta den e kampaña. Mi mester un kambio tamben di storia, manera e pareha di e testimonio. Bo por salí for di bo kas ainda awe i bin akinan i subí riba e altar i bisa, Pastor, m'a partisipá di e orashon mainta, m'a bin pa sakrifiká loke Dios pidi mi, m'a bin pa pone henter mi kurason i mi bida riba e altar. Amén. Kaya Industria pariba number 32. I abo ku ta den e sakrifisio kaba hisa bo kara na laira i tene un djamars bendishoná. Bo tin e seta? Seta. Unhi bo kabes. Sea fuerte. Bon dia. Dios bendishoná bo. Kuantu ando pa rekonstruí bo famia? Abo ku ta mama a lucha pa saka bo yu for di droga. Hende muhé ta lucha pa reskatá e amor di su esposo ku a fria. Abo ku ta yu i ku a hasi tur kos pa hala bo tata leu for di alkohòl, pero Ta luchanan ku bo no a logra vense. Beibel ta mustra nos e historia di Jakòb ku tabata lucha for di den barika di su mama. I na vado di Jabòk el a lucha ku Dios i kambia su historia. Riba altar. Tur esnan ku ke kambia nan historia por, den e luna di yüli aki, manifestá nan fe pa medio di sakrifisio. Kampaña di Israel na e vado di Yabok, e lucha ku Dios.